Mat chwiban o lun ac eifionydd Gwenan Roberts yn hyfforddi Carys Jones yn gosod. Chwiban yma na, mae pawb yma di rhyw lacio'n llonydd a gadael i hwnna olchi drosta ni ynddo. Oedd rwy'n gwerthfawrogi'r geiriau heb orfod gwrando bron. Dwi'n meddwl mae'n dyna beth iawn de. Ffordd yn nhw'n cyd-symud ac yn cyd-liwio. Beth am John Wayne? Nathon ni fwynhau John Wayne, do? Heb ddisgwyl. Heb ddisgwyl? Gwyn Thomas di joio hwnna fysa. O na, mi goda nhw i dir uchel iawn o'n i'n meddwl. Chwiban yma na. A mi bion prysar o'i blaena nhw? Ie. Oedden nhw'n mwynhau? Parti lleol yn braf gweld nhw wrthi. Gewch chi'n cystol geirio ag oedd yr hogiau'n gan yna gyda. A'r ferchog o yna fwy o bartion eto i ddod, felly da ni'n prysuro yn ôl i'r llwyfan at y partion Cerdant agored. Maen nhw'n cyflwyno geiriau Idris Reynolds, cywir teyrnged i Gwyn Thomas. Ar y pumad parti Cerdant ar y llwyfan ydy Lodesi Dyfi a ffurfiwyd yn 2007 ar gyfer Steddfod yr Wyddgrug. No
A'r te newydd Bondanllys